Арнамызды жаңадан қосып жатқан көрермендерімізге тағы бір мәрте қайырлы таң деп, бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Студиямызға тағы бір қонақ келген. Ендеше, қымбатты көрермендер, таныс болыңыздар. Ақтөбе облыстық ішкі істер басқармасының баспасөз қызметінің жетекшісі ардагер Уайдин. Қайырлы таң. Саламатсыздар. Қош келдіңіз. Бүгінгі енді тақырыпты жаңа өзіңіз де естідіңіз. Сақтықта қорлық жоқ деп алып отырмыз. Көп нәрсенің алдын алу шаралары, оның үстіне